bonsoir, koman i lé ? Bonsoir, lé la ou mèm ? Ah, bin, lé bien, sinon, lé bien ? Oui, sa va. Ah, bin, bienvenu aou, ou koné koman i spas dan in nouvèl émision Manzé Kréol spésial Résho aswar. Oui. Donk, aswar, sé in nouvo lémision. Oui. Ah, bin, bienvenu aou. É ou koné, donk la, aswar la, sé koi sa fé in pé la ? Aswar, aparaman, na rougay boudin. Hein, hein. Avèk, bin, de ri, sé tou. Ah, bin, lé super. Bon ti kari kan mèm, hein. Oui. É an se nouvèl ané 2024. Oui. É, ah, osi, mi éspèr, sé ou i fé ? Non, sé pa moin. Ah, dakor. Sé mésyé. Dakor, dakor. Donk la, bin, mi éspèr, ah, osi, nou, ah, ou pou fé in ti zafèr pou nou. Oui, proshènman. Lé programé. Oui. Bin, nou dira pa banna, hein. Non, sirpriz. Bin, sirpriz. É donk, bin la, mi voi a koté de ou, koméla, banna i mèt lafish. Oui. Bin, mi mont banna, la, koméla, nou voi ke néna le ri rougay boudin. Ah ouais, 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 lé vré. Donk, lafish, ah oui, fé sa alor ? Oui, sé moin. Dakor, dakor. Donk sé ou ? Bin, mèrsi aou. Bin, de rien. Hein, mèrsi, lé super. É konmsa, nou koné sé koi nou fé dan lémision Manzé Kréol. Nou lavé di banna ke nora dé nouvoté, dé shanjman. Donk, bin, larivé. Éfèktivman, bin voilà, la u, voilà, larivé. Bin, donk la, nou mont sa banna la, vitman, konmsa la. Bin oui, la, tout sak i rogard, mon bann shèr aboné, zot i voi la, sé Dorian ki fé sa pou nou. Donk, la, ri rougay boudin. Donk la, ou mèt le bon meni, tout la, alor. Oui, égzaktoman. Ah, avèk le ti logo de Réunion 974 Musique. Mé oui. É donk, konm nou rapèl banna, hein, Réunion 974 Musique, sé in asosiasion. Oui. Hein, in asosiasion. Mé la, ou néna le kashé. Ah, le kashé. Ah oui, lé vré, lé vré, lé vré. Atann, ma, bin, afèr, parske i flout in ti pé. Ah oui, lé vré, néna le kashé, lé la. Donk, é konm zot i voi, lé pa monté, néna le niméro de sirèt avèk. Ah oui, lé vré, la banna i voi bien la, astèr. Ah oui, lé vré, hein, néna le niméro sirèt, donk banna i voi, lé marké asosiasion Réunion 974 Musique. Eh oui. Bin, lé bon. Bin, sinon, ou sera avèk nou tout le lon lémision, alor ? Oui, la, oui, aswar, oui. Ah, bin, lé bèl, lé super. Oui. Bin, mi voi néna in moun a koté ou, mi sa oir ali. Bin. Ali, ali, ou koné, ali la. La pi bezoin prézant ali. Ah, bin non, pi bezoin. Hein ? Pi bezoin prézant ali. É pi bezoin prézant amoin non pli. Bin, parske néna in foi, li la di amoin, li la parti dan in grann sirfas, é li la antann in moun la di, kèl kalou sa fé kui la ? Oui, donk égzaktoman, mi té avèk li, zistoman. Bin, donk, li la di amoin, la sézi ali. Donk, bin, lé bon, nou artrouv dan in instan, mi sa oir ali. Bin, lé bon, pa de sousi. Lé bon, alé. Alé. Alor, aou, koman i lé, Jordan ? Bin, lé la, lé la. Ah, bin, bienvenu aou, koné, tout fason, hein, koman i spas. Oui, koné. Aswar, sé in nouvèl émision, Manzé Kréol spésial Résho. Nouvèl émision de lané 2024. Ah oui, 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 oui. É la, sé ou i fé la ropriz, la, alor ? Bin, in ti ropriz, trankil. É donk la, aswar, sé koi sa fé pou nou ? Sa fé in ti rougay boudin pou zot. Rougay boudin ? Bin. Ah, bin, lé bon, sa, té. Oui. É boudin fré. Boudin fré, sa. Ah. Sa, li la fé se matin. Ah, bin, lé super, lé super. Donk la, Jordan, la, ou lé paré la, alor ? Oui, la, lé paré la. Lé paré la, mé la, bann, le marmit laba, tout lé pré, i shant pa ankor, i lé an atant. Oui, lé an atant, lé zis mèt mon tablié, kan mèt mon tablié, apré parti. Apré lé parti. Bin. Ah, bin, lé bon. Bin, de tout fason, koné koman i spas. Oui. Ah, moin, mi suiv aou tout le lon lémision pou montré a tout lé zaboné, tout lé pèrsone ki rogard anou dan lémision, koman i spas, koman i prosèd, é si banna i vé rofé, bin, zot i pé rofèr. Banna i rofé, konm di, banna i mèt la rosèt. Voilà, voilà. Bin, lé bon, bin, nou trouv dan in instan, alor. Lé bon, dan in instan. Lé bon, alé. Alé. Alor, Jordan, lé pré pou komansé la, alor ? Lé pré, ma fine mèt mon ti tablié. Ah, bin, mi voi, mi voi, mi voi, mi voi. Ma fine mèt, bin. Ah oui, bin, lé bon, la, lé paré pou ataké, la. Lé paré, paré, bin oui, mon pla zépis lé la, fine paré. Ah, bin la, mi voi, ou nout ti pla zépis lé la. Donk la, aswar sé rougay boudin, alor. Rougay boudin, é apré, le boudin lé par isi. Ah, bin, mont anou in ti kou tousa, koman i lé, koman banna i voi. Donk sa, sé boudin fré. Boudin fré, bin. Dakor. Ah, bin oui, oui, super, super. Bin. Donk, parske lot foi, dan lot lémision, té soiré 31, ma vi ou la fé griyé. Griyé. Ou rapèl ? Bin, griyé, la, zordi, sé pa griyé, sa. La, sé boudin. Rougay boudin, zordi. Voilà. É donk la, andan la, ou néna Tomat. Pomdetèr, oui, sa mèm. Sa, tomat, pa pomdetèr, sa. Voilà, la, ou koné sé koi, la ? Sé le kari pork pomdetèr dan ma tèt. Dan la tèt, non, sa pa. Sa, sé tomat, sa, sèl-la. Sé sa. Mé donk, sa, tomat, sa. Tomat, é la, ou néna zinzanm, lé zoignon, é la, ou néna le tin. Ah, bin, lé bon. Bin. É donk la, ou lé paré la, alor. La, sé koi sa fé an promié, in ? La, mi sa prépar bann zépis avan. Prépar ali. Prépar ali. Ah, bin, lé bon, lé bon. Bin, donk, nou gard aou fé ali, alor. Ouais, lé bon. Lé bon, alé. La, ou komans avèk koi, la ? La, mi sa komans avèk lay avan, zoignon fini. Ah, bin, lé bon. Bin. La, ou la gingn in ti pé lavans, alor. In ti pé lavans, bin. Ah, bin, super. Bin, mé, é mèrsi o manèv, sa la fé lé zoignon pou moin, in. Ah bon ? Bin. Ah, bin, lé bon. Mé la fine kouri. La fine kouri. Bin, la fine kouri déza. Ah, bin, sa, sété la fé la fish, sa. Sa mèm. Ali. Bin. Bin, talèr, na koz èk li, talèr. Oui, talèr, na koz èk li. Bin, lé bon. Lé bon. Lé bon. Donk la, ou koup lé zoignon, la, alor ? Non, la, mi sa koup lay. Le lay promié, dakor. Bin, lay promié. Ok. É i pran in ti pé plis le tan. Dakor. Bin. Ok. Bin, lé bon, bin, nou gard aou fé ali. Lé bon. Lé bon. Kom ou voi, i dégos ali, in. Ok. Bin, lé bon, nou rovien voir aou dan in instan, la. Lé bon. Lé bon, alé. Alé. Alor, bonsoir, koman i lé ? Bonsoir, lé la, ou mèm ? Ah, lé bien, ah, ou lé bien ? Oui, mé lé bien. Ah, donk, ah, osi, ou lé avèk nou dan lémision Manzé Kréol, spésial Résho aswar. Oui. Dan lémision Rougay Boudin, aswar, ou koné ? Oui, mèm. É osi, ou la vi vidéo, la, le pork pomdetèr é le poulé gro piman. Oui, ma vi. Ah, bin, ou la vi koman i tourn, in ? Ah oui. Ah, bin, super, demoun i èm bien. Oui. Ou na dé bon rézilta, lé super. Oui, super. Bin, donk la, aswar, ah, osi, ou fé kui aswar la ? Non, aswar, sé pa moin. Ah, aswar pa ou ? Non. Donk, ou lé an tan invité. Voilà. Aswar, ou lé invité dan lémision. Oui. Ah, bin, lé bon. Donk, la, ou détann aou, la, alor ? Bin, i détann, la. Ah, bin, lé bon. Bin, mi èspèr rotrouv aou bientô. Oui, bientô, oui. Bin, ou rofé in nouvo ti kari pou nou. Oui. Ah, bin, lé bon. Lé bon. Donk, nou rotrouv aou dan in instan, ou rès avèk nou. Lé bon. Oui, mi rès la mèm. Lé bon, bin, talèr, ma ni koz in ti pé koi, alor. Lé bon. Lé bon, alé. Alé. Bonjour Dan, la, sété ou rap le zinzanm, la, koi ? Non, la, sé lay, la. Hein, lay, la, non ? Bin, lay avan, apré, ma fé le zinzanm. Dakor, dakor. Bin. É sa, ou rap ali pou le rougay boudin mèm ? Pou le rougay boudin, la. Dakor. Bin. É toultan, promié foi ou fé rougay boudin oubien ou fine fé ? Promié foi, sa. Promié foi ? Bin. Ah, bin, lé bèl. Mi di koman toultan mi manz ali, mi di, bin, ma manz rienk an kari. Oui, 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 bin oui, parske lot foi, kom mi rapèl aou, la fé griyé pou nou. Bin. É donk la, sété aou fé in ti rougay, na oir koman i lé. Oui, la fé in ti rougay. Bin. Donk la, ou prosèd ali koman, alor ? Bin, mi rap ali. Pou nou ti oir la dsou, hein. Dakor, dakor, dakor. Bin. Ouais. É apré la, kan tousala la fini la, sé koi le proshin étap apré ? La, kan zépis la fini, mi koup le boudin an ti rondèl. Oui. É apré, mi fé frit ali in ti pé, pa in ta. Pa in ta ? Bin, parske si tro fé frit ali la. Oui. É la po, si la pété la, bin, tout le... Ah, i sort, ouais. Bin, i sort dedan, é apré, ou sa pi manz rougay boudin, la. Ah oui, ah oui. Ou sa manz in... In piré. In piré le san. Lé vré, lé vré, lé vré, ou na rézon. Ah, ouais, i désann. Oui, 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 lé zoli, zoli, zoli. É la, mi voi ti pla, té la, pla zépis, pla zépis, lé super, hein. Ah oui. Bin, mi lès aou fini rapé, mi arvien oir aou talèr. Lé bon. Lé bon. Alé. Alé. Alor la, mi san lodèr zinzanm. Oui, la, ma fine ariv ansanm le zinzanm. Ah, zinzanm. Mé la, mi voi isi, le lay, lé fini, la, alor. Oui, la, le lay, la fini. Le lay fini, la, tomat, zoignon, i atann le tour. Ba. É la, ou lé èk zinzanm, alor. Zinzanm, la, prèsk fini. Ah, ah. Ba. Ah, mé lé bon. É tousala, sé, la, ou prépar le bann zépis, sé pou le rougay boudin. Le rougay boudin. Dakor, dakor. Ba. Ah, i fo tousala, la, alor. Ah oui. Ah. La, kom i voi, le ti zinzanm la fini, hein. Oui, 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 oui. É la, tout suit la, mi sa pran le zoignon. Ou pran zoignon tout suit ? Ba, tout suit la, pran zoignon. Oui. É la, ou antam ali tout suit. Ba. Donk la, pou le rougay boudin, la. Oui. Rougay boudin, ou antam le bann zépis an promié. Voilà, zépis an promié, koman apré, kan mi komans la, Bin, i rès amoin zis pou fé frit é mèt dé bann zépis dedan. Ouais. Ba. É apré, koné kan i sava, i sava. Ah oui. Bin, dan se tan, lo marmit, i sa shanté osi, in. Oui, sa shanté, in instan. Tard pa, in. Tard pa, tard pa. Ah, bin, lé bon. É donk la, lo boudin la, ou di amoin, sa lé fé mézon, alor ? Sa lé fé mézon, sa lé se matin mèm. Se matin mèm ? Ba. Dakor. Ah, bin, lé bon, kan lé koman ? Oui, la, zoignon fini. Donk la, zoignon trankil. Ba. É la, sé tomat, alor ? La, mi sa pas tomat. Dakor. La, mi mèt ali dan mon ti zasièt la. Ah oui, ti zasièt, lé super, in, lé zoli, in. Ah oui. Ah oui, lé mami i èm kan bann zépis lé bien prézanté, koman i fé zoli. Ah bin, i fo lé prézanté, konm i di, i fo lé séparé osi. Oui, oui, pou pa i mélanz, fo lé prop, voilà, fo lé prop. Bin oui. Fo lé prop. Ah oui. Donk la, mi rotrouv aou kan ou sa fé tomat, alor ? Bin la, mi sa fé tomat, la. Tout de suite. La, mi lav ali, la. Ouais. La, lav ali. É la, ou koup ali koman, la, apré, lo bann tomat ? Bin, parèy konm ou sa fé in kari. Ah, koup ali. Bin. Pran in ti bout koman, lé bon. Ah oui. É apré, li osi, ou mèt ali dan zasièt zépis. Mèt ali dan mon zasièt zépis. Dakor. Bin, lé bon. É apré, la, ou komans avèk lo boudin, alor ? Voilà, kan tomat la fini, la, mi komans fé mon boudin apré. Ouais, bin, lé bon. Ba. Bin, lé bon, bin, mi trouv aou tout de suite. Ouais, lé bon, tout de suite, alor. Lé bon. Alé, alé. Alor, ou la vi la koman li prosèd lo rougay boudin la ? Oui, moin la vi. In, lo bann zépis, tousa, ou la vi ? Oui, bin la, pou bien gardé, koman mi fé pou li apré. Ah, bin bon, donk, sé ou la aprann ali fé sa la ? Non. Ah, non, mi di azot oui, mé mi manti pa. Dakor, dakor. Ah, bin, lé bien. É donk, ou néna in ti mésaz pou fé pasé se soir dan lémision Manzé Kréol spésial Résho. É se soir, lo meni, sé rougay boudin. Bin, mi souèt azot la bienvenue ankor sur la chaîne. É oubli pa mèt in j'aime, partazé é komanté sirtou. É abone azot osi. É tout lé rosèt ke néna dési, zot i pé pran égzanp é rofé parèy. Sirtou, mi koné, bon, défoi, la, nou, i gingn pa tro fé rougay boudin, ou i koné pa la rosèt égzaktoman, é bin la, zot nora. É in gro bizou a tout sak i rokoné amoin. É pou tout sak i vé dé zafish, bin, di amoin, mi va fé pou zot. Bin, lé bon, la pa de sousi, lo mésaz la pasé. Épi, konm moin, mi rapèl osi, in, lémision Manzé Kréol spésial Résho, bin, nou, nou lé in ékip. Oui. É ou, dayèr, ou fé parti dedan. Oui. In, ou fé parti dedan. Konm ma di, bientô, nou nora in ti vidéo, nou va fé in ti prézantasion lékip. Oui. É osi, konm mi répèt toultan, nou pa profésionèl, mé nou yèm partazé, nou vé partazé tousa. É donk, shakinn i fé son kari, a sa manièr. Oui. In ? Oui. Donk, voilà, sa lé inportan de dir. Oui. Parske défoi, demoun i koné, néna demoun, défoi, lé kritik lé fasil. Oui, sé sa, in ? Pou pa dir, ah, bin, par égzanp, dan lo rougay sosis, mi di in égzanp. Voilà. Na inn va mèt safran, lot va di, té, bin, i mèt pa safran dan lo rougay sosis. Voilà, bin, voilà. Li fé konm li fé dabitid. Voilà, konm li konpran, in. Voilà. Donk sa lé trè inportan. Oui. Donk, bin voilà, lo ti lémision, nou lé bien kontan parske i tourn bien. Oui, oui. In, i tourn bien. Ah oui, i tourn ziska an Frans, tout, in. Oui, bin, an Frans, Moris osi. Oui, Kanada osi. Ah ouais, ah oui, lé vré, lé vré. Oui. Kanada, bin, nou pas banna in ti bonzour. Bin oui. In, nou pas banna in ti bonzour laba. Oui. É donk, bin voilà. Donk, bin, mi rotrouv aou talèr. Mé bon, pa de sousi. Parske la, mi voi Jordan laba, la fine ariv avèk boudin, la. Oui. Bin, i fo pa rat sa, la. Ah oui, alé vit. In ? Bin, lé bon, bin, nou trouv anou talèr. Lé bon, pa de sousi. Alé. Alé. Alor, Jordan, bin, la fine ariv avèk lo boudin, sa mèm, mi té pou kozé la, mi voi aou la su koté. Bin, donk la, mi voi lo boudin fine ariv la. Oui, fine arivé la. É donk la, ou sa koup ali la, alor ? Bin, la, mi sa koupé. Ou koup ali, é koman ou koup sa, ou la ? Bon, rondèl konmsa la. An rondèl konmsa ? Konmsa la. Dakor. Pa tro pti, in. Oui, pa tro pti. Sinon, sa, li va pété. Dakor. Bin. É donk, apré, kan sa lé fini, ou mèt ali tout suit koman, ou mèt in pé luil avèk ou pa ? Bin oui, mi shof marmit. Oui. Mi mèt in pé de luil. Oui. É apré, mi fé frit ali. Fé frit ali ? Bin, fé frit ali. Dakor. É la, ou mèt ali dan lo pasoir ? Non, ma romèt dedan son sashé. Oui. Le pasoir va sèrv amoin kan ma fine fé frit ali. Dakor, dakor, dakor. Ah, bin, lé bon. É apré la, ou mèt, kan tout sa la, la, ou mèt, waouh, la, ou la mèt ba. Oui. Konmsa, tout sak i gard anou, zot i vé rofé sa, bin, zot i voi koman ou la prosédé. Voilà. Déza, pou in rougay boudin, i fo le tin, tomat, zoignon, zinzanm é lay, tout sa, alor. Lay, tout sa la, safran osi, in. Oui, oui, dakor, dakor. Donk, é sirtou, la vedèt, sé le boudin, la vedèt. Ah oui, sé li le prinsipal, in. Oui, oui, sé li. Donk la, i fo sa la, alor. Bin, i fo mèt sa. Dakor, dakor. Ah, bin, lé bon. Donk la, ou koup ali an bout, alor. Bin. Ok, ok, ok. Ah, bin, lé bon. É apré, la, ou sa pas ali dan la marmit. Dan la marmit, mé fo mi shof le marmit avan. Oui, oui. Bin. Ah, bin, tout sa, mi vien, nou va ni gardé, in. Oui, va ni gardé. Koman nou mont banna sa ? Lé bon, pa de sousi. Koman nou mont banna sa ? Lé bon. Lé bon, lé bon. Alé. Alé. Alor la, ou la vi la, koman banna i fé la prosédé pou rougay boudin ? Oui, ma vi. Ah, lé pa mové, in ? Bin, lé pa mové. Ah, bin, lé bien sa. É aou la, proshènman, ou va fé ankor in ti kari pou nou ? Oui, normalman, oui. Ah, bin, lé bon. Donk la, dan Manzé Kréol spésial résho, aou osi fé parti lékip. Oui. Donk, la, ou la fine anvoy déza troi ti kari déza. Bin, troi. Troi, in, parske nou navé rougay boukané péi. Pork pomdetèr. É poulé, na kat. Poulé gro piman. Oui, na kat, na kat. Oui, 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 na kat. Ah, bin, lé bien. É donk, bin, nou va rovoir aou dan le proshin émision, Riskab. Oui. In, touzour. Bien sir. Mé la, de tout fason, aswar, ou lé an détant, ou lé an tan invité aswar. Bin. Donk, lé bien. Oui. Donk, la, aswar ou aprési. Voilà. La, ou voi banna koman i fé zot ti kari rougay boudin, la. Oui. Ah, bin, lé bon. Donk, nou artrouv aou talèr. Lé bon, talèr. Lé bon ? Oui. Lé bon, alé. Alé. Alor, la, Jordan, kosa i fé ? Bin, la, komans i mèt de luil. Luil, la. Bin, la, kom la, la fine komans shofé in pé. Oui. Bin, la fine komans shofé in pé, la. Oui, oui, dakor. Bin. Ah, bin, lé bon, la, lé parti. Lé parti. Bin, ou mèm, Jordan, an atandan luil laba, dan marmit, la. Oui. Kosa i fé, na pa in ti mésaz pou di ? Bin, bonsoir tout demoun, sak i rogard anou. Bin, déza, tout lé bann aboné. É apré osi, la fami, la bèl fami. Dorian, ma chérie osi, i gard anou. Yohan Segatier osi. É osi nout ti animatèr, Mathias osi, zané 90 osi, ke oui, souvenir osi, zané 90. Souvenir 90 osi. Oui, oui, oui. É apré, kom i di, bin, tout sak i ékout anou. Ah, bin, lé bèl, lé super. É kom mi di, in, Réunion 974 Musique, pou sak i koné pa, mintnan, sé in asosiasion, in. Ah oui, sé in asosiasion mintnan, Réunion 974 Musique é Manzé Kréol. Oui, voilà, lé dé, tout lé konpri, sé in asosiasion. É nou na bonpé de projé, bonpé de shoz a fèr. Ah oui, bonpé, néna, tèlman néna tro. Oui, défoi, nou koné pi ousa mèt la tèt. Voilà, nou koné pi ousa fo komansé. Bin, lé vré, sa. Bin. Donk, bin, banna va oir sa a fé mézir. Oui, bin, kom i di, de tout fason, lané lé ankor long. Oui, i vien de komansé. Bin. Mé néna bonpé de projé pou nou fèr, donk, banna va oir sa. Oui, va oir. Bin, lé bon. Bin, donk la, mi voi out marmit i komans, la. Oui, bin, la, nou sa fé la fritir, la, mé komans mèt ali dedan, in. Oui, oui, oui. Voilà, komans alor. Voilà. Donk la, ou règ le fé. Bin, la, bès in ti pé le fé. Ouais. Pa tro for. Donk la, ou mèt tout dedan la, non ? Bin, mèt tout dedan. Ouais. Mèt ali èk la min, dousman, parske si ou larg ali dedan la, bin, li va krazé. Ouais, li kraz, ouais. Bin. Dakor, ouais, lé zoli, in. Oui. Lé zoli, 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 zoli. É la, isi la, kan ou la fini, par égzanp, kan ou la fini fé frit ali la. Oui. La, ou fé frit ali, ou la. Oui. É apré, kosa ou fé apré ? La, ou komans mèt tout zépis dedan ? Non. Bann zépis ke nou voi la, isi. Oui, bin, kan fine fri, sa, mi anlèv ali. Oui. Apré, mi rousi san lo boudin. Parske sinon, sa i kraz. I kraz ? Bin. Ah, dakor. Parske la, nou voi, lé bien zoli, mé i mont sa bann, tout sa ki... Ah oui, bien zoli. Ah oui. Bin, rougay boudin ankor. É sa la, Josiane, lo rougay boudin la, sé avèk ou san piman sa ? San. San piman. Parske pa tout i manz piman. Pa tout. Dakor, dakor, dakor. Ma pran san, san piman. San piman. Ah ouais, bin, lé bèl. Lé bèl, lé bèl. É an tou ka, lé bien zoli, in. Oui, apré, ou koné, kom in rougay boudin la, sa lé kom in kari poison, sa. Ah. Ba. Dakor. Kom in kari poison, sa. É bin, an parlan kari poison, kouzin Kat Zantisèt lavé di anou, anfin. Oui, oui, lavé di anou fé amenn in kari poison pou nou. Bin, donk, bientô nou nora in ti kari poison dan Manzé Kréol, oui, alor. Bientô, bin. Ah, bin, lé bon. Ouais, donk la, ou rotourn ali parske sa va vit, in, kan mèm, in. Ouais, sa va vit, sa va vit. Sa va vit, in. Bon. Donk la, mi voi ti pla zépis la, super, in. É donk la, mi rovien voir aou dan in instan, mi lès ali rouzi in pé, alor. Ouais, lé bon. Lé bon. Li pé fé, parske nou koné pa, nou. Bon, Jordan, la ou la fé tir lo bann boudin dan marmit laba, alor ? Bin, la fini. Ah. Bin. La, mi voi ou la mèt ali dan lo poêl ki lé la. Oui. Dakor. É la, li la fé vit, in ? Ah oui, sa va vit, sa. Ouais, kui vit, in ? Bin, kom boudin griyé. Ah, bin. Bin. Mé la, nou di bien banna, sé ti gard ke la, li lé pa brilé, in, li lé pa brilé. Non, li lé pa brilé. La, li lé frit, in. Li lé frit, bin, sé sa, fo nou di sa bien. Parske talèr, demoun va di, ouais, lo boudin lé afèr dan, lé brilé, mé an fèt, non, sé lo boudin kom sé lo san. Oui, voilà. Bin, kom sé lo san. Donk, i fo lo présiz sa osi, in. Bin, voilà. É la, mi sa fé lé bann zépis la. La, ou mèt tout bann zépis osi. La, mèt tout suit. Ou mèt tout avèk, oubien ? Non, mi fé ti pé par ti pé. La, mi mèt zoignon, zinzanm avèk lo tin dedan. Dakor, dakor, dakor. Bin. Dakor. É la, mi voi la, isi, lo boudin, li lé pré. Li lé pré. Mi mont azot sa bien. Ke bann aboné i gard lémision. Zot la vi koman lo boudin i lé la dedan lo poêl la. Apré, in ti rougay boudin fé par Jordan. É in ti rougay boudin fé par moin. Ah. Bin. É osi, nou pas in ti bonsoir a tout bann aboné, in, tout bann aboné. Oui, sak i rogard anou, in. Bin oui, tout bann aboné, sak i rogard. Donk la, ou néna lo tin, zoignon. Zoignon dedan. Zinzanm osi, ouais, mintnan, non ? Zinzanm osi. Dakor. Bin. Ok, ok. La, mi lès in ti pé rouzi. Rouzi. Rouzi in ti pé. Bin, é apré, ou mèt lé rès ke mi voi la, la. Voilà, lay, tomat, apré in ti pé safran. Oui, oui. Bin. É apré, la ou... É apré, mi lès ali fé son ji. Oui. Apré, mi mèt lo boudin dedan. Dakor, dakor. Bin, sa, an fèt, lé in pé kom in kari bishik kan ou fé. Oui. Bin, ou la pa bezoin mèt dolo dedan, li kui avèk son sos tomat. Ah, bin, an parlan kari bishik, bin, nou lavé vi aou dedan osi. Oui, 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 sa di amoin, an tan ke manèv. Oui, tan manèv. Voilà. É la, aswar, sé out tour. Sé mon tour. É aou osi, koné, banna i doi konèt, in, aou osi fé parti de lékip. Oui, oui, oui. Manzé Kréol. Ah oui. In, fé parti. Bin, kom i di, i koz, mi gard in ti kou mon mari osi. Bin oui, gard, alon, gard, alé, alon, alé, alon, alé. É la, ou la vi lo bann zépis, koman i lé la ? Ah oui, koman shanzé, sa va vit, in. Sa va vit, in. Koné, bin, kan lo fé lé bon osi. Ah oui, sé sa. Sa va vit. Sé sa, kom mi di toultan, ouais, i donn pa ou lanvi dormi dèrièr lo fé, in. Voilà. I gingn pa, na pa lo tan. Na pa lo tan kozé. Ah oui. É la, mi voi ke lo boudin lé touzour an atant. Bin, bon, Jordan, bin, mi arvien oir dan in instan pou lo rès. Lé bon ? Lé bon ? Alé. Alé. Alor la, mi voi de min la, lo pla zépis fine arivé. Oui, fini, fini. La, mi sa razout lay dedan. Oui, la ou mèt lay alor. Mèt lay, apré ma mèt lo tomat an dèrnié apré. Tomat, ou mèt an dèrnié. Bin. Donk la, ou romèt lo tomat an atant. Oui, voilà, mèt an atant. Mèt an atant. La mi mélanz ali. La ou la mèt zis lay. Lay. Lay la, nou la zoignon, zinzanm, lo tin, lay. Voilà, voilà, voilà. Donk tousala i fo pou in rougay boudin. Rougay boudin. Voilà. É la, lo rougay boudin la, i manz avèk koué la ? In bon ri sèk. Ri sèk, in ? Ah oui, ri sèk lé méyèr. Ah oui, i pas bien, in ? Ah oui, i pas bien. É apré sa, ou voi dedan lé noir la, sa sé boudin, in. Sa lé, oui, lo bann noir dedan la, oui. Bin, sa, oui, boudin, sa. Oui, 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 oui. Koné, fo présizé, koné, koné pa. Oui, défoi, demoun, oui, oui, lé in pé rogardan, in. Voilà, é donk, koman sé koué, bin, la mèt dedan la. Bin, non, bin oui, bin, lo boudin, nou, ali, touzour la mèm, in, mé shèr aboné, tout sak i rogard. Lo boudin lé touzour la mèm. Donk, lo boudin, pa tout suit, Jordan, in ? Non, pa tout suit. La ou sa mèt koué la ? La, pankor, mi lès in ti pé rouzi in ti pé. Dakor. Ah, mé lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. Alor, la, fine ariv avèk safran péi, sa ? Bin, safran péi, la. Ah, la, sa mèt dedan. Plin de grèg la-o. Plin de grèg, sa. Bin. Bin, la, konm lé bann zépis la fine bien rouzi, oui, la, mi razout safran dedan. Oui. Donk la, ou va mèt tout safran. Bon, la, mi sa tourn in ti pé. Tourn in pé, apré, lé pou ariv, pou mèt lo tomat apré. Lo tomat apré. Bin. Ah, bin, lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. La, é zis lé zépis i gingn in ti kou lo safran. Oui. É la, mi sa mèt lo tomat tout suit dedan. Mèt lo tomat tout suit. Ah, bin, zoli, in. É ou koné, lodèr lé la, in. Ah oui, lodèr lé la, lé la. La, konm ou voi, la, mi sa vid lo tomat. Lo tomat tout suit. Bin. Dakor. La, ou mèt ali, la, ou tourn tout ansanm. É donk, i ariv, i tard pa pou lo boudin. Boudin, bin. Bin, i tard pa. Sa va vit, in ? Ah oui, sa va vit. Ou antann sa koman i shant, in, Jordan ? Ah, i shant, i shant, la. In ? Koné koman i shant, koman i vé dir bon sign. Ah. Bin. I vé dir bon sign é lo vant osi i kri osi. Ah oui, lo vant osi i kri in pé. Ah. La, mi lès tomat fonn mintnan. Oui, ou lès ali fonn. Bin. La, lo boudin touzour la mèm, boudin touzour la mèm. Lès son tour. Jordan, touzour la mèm. Touzour la mèm, touzour la mèm. De tout fason, la ou gingn pa alé, la, oblizé rès la mèm. Oblizé rès la mèm, fé kui. Ah oui, oblizé, oblizé. Bin. Alor la, mi voi lo boudin touzour la mèm, pankor. Touzour la mèm, pankor, é la, la, mi voi isi, la. Lo tomat la fine fonn. Ah, lé zoli, in, lot sa, koman i lé la. Talèr la, banna la vi ali. La vi ali. La, i voi dan in not form, la, sé, in. In not form. Ah. Tomat la fine bien kui. Ah. Ah oui, lé zoli, lé super. É donk la, ou mèt lo boudin. Boudin dedan, la, alor. Ouais. Voilà, la, i anvoy ali. Mi vid dedan. Ouais. Oui, la, ou mèt tout. É la, dedan, san zépis, sé konm nou la vi talèr la, in. Voilà. É la, fo mi tourn zis in ti pé. Oui, fo pa i kraz ali osi, in. Voilà. In, parske la, la, li fine tro tann. É la, ah oui, lo moin ti zafèr ou fé la, i kraz tout. Sé sa. Mé ou trouv pa li rosanm in ti pé zandouy, in ? Si, bin, li kraz parèy. Bin, fo fé atansion, in. Sé vré, bin, ou mélanz ali bien. Ah, an tou ka, lé bien zoli, lé zoli, ah oui. Bin, lès, mi lès in ti pé si lo fé. Apré, lé bon, mi tir ali. Ou lès in ti pé ? Ouais, in ti pé. In ti pé, lo tan li kui tout. Voilà. É apré, i ariv lèr osi pou dégistasion osi. Pou dégusté, bin. Dégistasion. La, lé bon, la, mi lès konmsa. Oui. Ti fé dsou, in ti 5, 10 minit, é apré, mi anlèv ali. Dakor. Mé apré, gouté osi si néna asé d'sèl dedan. Ah oui, fo gouté, fo gouté. Bin, mèm si lé bann boudin lé asézoné. Lé asézoné. Bin. Dakor. Donk, i fo pa osi néna tro d'sèl osi, in ? Ah oui, sinon sa lé tro salé, i gingn pa manzé. Ah, lé pa bon, lé pa bon, lé pa bon. Bin. Ah oui. La, mintnan, mi lès ali. Ou lès ali ? In ti 5 minit é apré, lé bon. Dakor. Donk la, nou gard ali. É bin, Jordan, bin, nou trouv aou tout suit. Lé bon ? Lé bon, moin, mi sa romont banna sa dan marmit, moin, avan ou kouv la. Bin, lé bon. Lé bon ? Bin, gardé. Lé bon, alé. Alor, Jordan, koman i lé la ? Lé touzour la mèm ? Touzour la mèm, touzour la mèm. De tout fason, konm ma di talèr la, in, ou gingn pa alé, in, parske la, la bezoin aou aswar, in. Oui, la bezoin amoin mèm, la. Bin, donk, Jordan, bin la, lo rougay boudin, lé terminé. Lé terminé. Nou la vi ali dan marmit la, lé super zoli, in. Ah oui, bien zoli. Super zoli. Donk, bin, moin, de ma par, mi romèrsi aou d'avoir ni fé lo rougay boudin dan lémision Manzé Kréol spésial résho. Oui. In, donk, mi èspèr rotrouv aou pou lo proshin émision. Oui, bin, va rotrouv amoin dedan lézot émision, in. Bin oui, bin, ou mèm, ou néna in ti mésaz pou klotiré lémision. Bin, mèrsi zot tout, bin, sak i rogard, lé zaboné, tousala. Oui. É bin, gro bizou azot. É sirtou, oubli pa mèt in j'aime, abone azot. Ah oui. Sur Réunion 974 Musique. Oui. É nou romèrsi osi lanimatèr Yohan Segatier. Oui. É osi lanimatèr lé zané 90. Oui, Mathias. Mathias. Bin oui, zot i rotrouv ali dan son lémision Souvenirs années 90. Bin, i fé rèv demoun, in, souvnir, touzour, touzour, in. Sé pou sa nou mèt Souvenirs années 90. Ah oui, i fo touzour sa. Bin oui. É konm i di, sa, fo pa largé. Bin oui. É la, konm mi voi koté ou osi, nou romèrsi osi Dorian pou lo ti lafish. Oui, nou romèrsi aèl, in, pou lafish. Bien, bien zoli, in. É la, zot néna lo meni tout dési. Donk, mi afèr. Donk, nou romèrsi aèl pou sa, in. Oui, oui, sirtou nou romèrsi aèl, in. Bin, lé bon, bin, Jordan, bin, mèrsi aou. Lé bon, de rien. Bin, nou rotrouv alor. Lé bon, nou rotrouv. Lé bon, la, sé la dégistasion. Dégistasion. Ah, la, sa bien manzé, la. Ah oui, sa bien manzé mèm. Ah, bin, lé bon. Bin, lé bon, nou rotrouv proshènman, alor. Lé bon, nou rotrouv. Lé bon, alé, bone soiré. Mèrsi, parèy. Alé. Alor, la, ou san in pé lodèr rougay boudin, la, koman i lé, in ? Oui, i san bon. Ah, la, mi voi ali dèrièr laba, li pé dékouv marmit, in. Oui. É donk la, osi, ou la vi koman li la fé sa ? Oui, ma vi. Ah, sa, sé in bon ti kari kréol, sa. Ouais. Bin, i trouv pa toultan, mé i trouv. Oui, i trouv pa toultan, in. Ouais. Lé vré, in, parske la, konm li la di amoin talèr la, li la parti rod sa se matin. Oui. É sa, lé fé bio, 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 sa, in ? Oui. In, ti rougay boudin, trankil. Oui. É la, zafèr, bin, aou, kansa ou fé in ti kari pou nou ? Bin, très prochainement. Très prochainement ? Oui. Ah, la fine kalé, sa ? Oui, fini. Donk, nou di pa banna. Non. Nou di pa banna. Surprise. Surprise, oui. Banna va voir, in. Oui. É sé in ti kari kréol osi. Oui, osi. Ke i trouv pa toultan osi. I trouv pa toultan. Oui. Lé vré, sa, lé vré, lé vré. É la, mi voi koté osi, ah, osi, zot dé, bin, de tout fason, la, néna Jordan, néna aou, é osi Sophie, bin, zot troi, i fé parti de lékip Manzé Kréol, in. Voilà, oui. In ? Donk, zot i fé parti lékip Manzé Kréol. Zordi, ma vi dé manèv. Ah, la vi dé manèv zordi. Ah, ou na dé manèv. Bin. Mé mi voi, sé pou sa, la, ou la fini, ou pou atann amoin laba, la. Mé moin pou atann aou, la vi dé manèv zordi. Ah oui, la, sé lé rar, sa, i ariv dé manèv. Lé vré, la, aswar, la, zot i koné, aswar, sé moin lé in pé lan. Parske la, lé normal, parske li na dé manèv. Oui. La, aswar, zot la vi koman li atak, la. Ah oui. In, la, kan li na dé manèv, li lé for. Ah oui, rapid, bin, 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 bin. Konm i di, la fason tchong tchong. In, tchong tchong. Ouais, fason tchong tchong. Donk, bin, lé bon, zot néna in ti mo pou fini lémision, in ti mo ? Bin, gro bizou a tout sak i rokoné anou, la fami, lé zami, é tout lé zaboné. Bin, lé bon. É donk, nou rotrouv aou bientôt, ou la di, in ? Oui, très prochainement. Bin, lé bon. Alor, ou néna in ti mo pou di la fin lémision ? Bin, mi pas in bonjour a tout le monde. Ah, tout sak i rokoné amoin. Bin, lé bon. Donk, aou osi, nou va rotrouv aou. Oui. Hein, donk, aou osi, ou fé parti de lémision Manzé Kréol. Aou osi, parèy. Oui. Hein, donk, bientô, konm ma di azot, hein, nou nora in ti vidéo é nou va fé in ti prézantasion de tout lékip. Oui. Ok, na pa de sousi, oui. Donk, alé, bin, nou rotrouv alor. Nou rotrouv. Hein ? Alé, à la prochaine. À la prochaine. Hein, dan lémision Manzé Kréol spésial. Réchaud. Lé bon. Alé, nou rotrouv alor. Nou rotrouv. Alé. Alé.